Temiz. Temiz. Çolak. Neredesin? Alo. Komutanım, Çolak'ın yerini buldum su deposunda. Emin misin? Eminim komutanım, siz neredesiniz? Lastik fabrikasında. Tamam komutanım. Oranın birkaç kilometre ilerisinde. Hafız oranın yerini biliyor. Sizi oraya götürür, çabuk olun komutanım. Tamam. Toplanın, gidiyoruz. Ne kadar ayıp. Sizin gibi cici bir kıza o silah hiç yakıştı mı şimdi? O silahın boş olduğunu ümit ediyorum. Boş değil mi? Boş bir silahı neden sana doğrultayım ki? Blöf yapmak için. Oo, ne kadar kötü bir nişancısınız. Bilerek ıskaladım. Peki bayan cici kız, şimdi size şunu soracağım. Beni nasıl çözdünüz çok merak ediyorum. Böyle gereksiz detaylarla bence daha fazla vakit kaybetmeyelim. Gereğinden fazla konuştuk zaten. Hadi ulan hayvanın evladı, neredesin hadi. Gençler. Oğlum, sen niye lan durmadan geç kalıyorsun? Geldik aga işte. Ulan hani dinliyordun lan, hani dinliyordun? Ya oğlum sen niye hep kızıyorsun ya? Allah Nazlı aramış. Alo komutanım. Biraz önceki bilgi yanlışmış. Kadın bizi şaşırtmak için öyle söylemiş. Ne demek yanlış oğlum? Kadın bizim numarayı çakozladı. Siz hemen ayrıldığınız yere geri dönün. Büyük ihtimal Çolak orada komutanım. Çabuk ol. Koş, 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 koş! Gençler siz güvenliğe çıkın. Temiz. Allah kahretsin! Yine kaçırdık Çolak'ı. Hayır, kaçırmadık. Peşini bırakmayacağız. Yılgınlık göstereni gönderirim Karabayır'a. İsteyen şimdi dönsün. Şey diyor lan. Çolak'ın çesi olmasın?
Muhtemel. Telefonu da açamayız ki şimdi. Ne yapacağız lan? Kadın sesi mi çıkartacağız? Bunu konuşturmaya kalksak 2 dakikada satar bizi. Ondan sonra bir daha Çolak'ı rüyamızda bile göremeyiz. Dur, aklıma bir şey geldi. Ne oldu? Açmıyor. Evet. O iş bende, tamam. Sorun yok. Sen yeri söyle. Tamam. Ne yapıyorsun lan? Anlaştık, ben hallediyorum. Dur bir dakika. Evet, bilgi vereceğim. Tamamdır. Hadi. Alo, güvende misin? Evet. Buluşma yerini değiştiriyorum. Daha kalabalık bir yer olsun. Ortalıkta siviller oldu mu elleri kolları bağlanıyor. Anlaştık. Yarın saat 12'de Merkez Çarşı'da. Tamam. Sen iyi misin? Evet. Tamam. Dayıoğlu, buluşma yerini çözdük. Aslansın sen, aslan. Her şey yolunda. Başka bir yerde buluşacağız. Ateş'le konuştum. Hadi ya. Nasılmış? O da operasyonda değil mi? Yani öyle herhalde. En azından ben öyle biliyordum. Ama değil galiba. Nasıl yani? Bir kadın açtı telefonunu. Ha. Sen de bunu kendine dert ettin. Yok canım, yani bana ne ki? Öylesine söyledim ya, aklıma geldi de. Ama Ateş'i öylesine aramadın. Merak ettiğin için aradın. Şimdi sorma sırası bende. Ateş'ten hoşlanıyor musun? Ya yok ya. Ne hoşlanması. Ama yani şöyle bir gözünü oyma operasyonu olacak tabii. Orası ayrı. Zaten yaramaz adammış. Nasıl yaramaz? Yani çapkın falanmış işte. Böyle her çiçekten bal almalar falan. İğrenç yani. Öyle adamlardan nefret ederim. Sorma, ben de. Sağ ol. Hadi artık sıkma canını. Bak, Zafer iyi oluyor işte. İyi olacak da ya felç kalırsa? Ona nasıl söyleriz? Önce Kurtdereli. Sonra Zafer. Allah'ım sen yardım et. Efendim Yavuz. Komutanım Çolak yine bizi atlatmayı başardı. Ama hiç merak etmeyin. Karabatak sayesinde yarın buluşacakları yeri öğrendik. Yarın onu elimizden kimse alamayacak. Sonunda ağımıza düştü yani. Hem de öyle bir düştü ki ağ atmamıza bile gerek kalmayacak. Tamam, benden haber bekleyin. Biz de katılacağız size. Sabah buluşma noktası için konum bildireceğim. Emredersiniz. Komutanım.
kendine geldi. Şükürler olsun. Zafer, nasılsın oğlum? İyiyim. İyiyim komutanım da. Sinek var galiba. Kaşındırıyor biraz. İyi iyi. Kaşındığına göre korktuğumuz başımıza gelmedi. Ne oldu ki? Biraz zorlu bir ameliyat geçirdin de. Çok şükür şimdi iyisin. Sana pederin bastonundan yaptıracaktım. Ama yırttın komutanım. Şu yaptığı espriye bak ya. Geçmiş olsun Zafer abi. İyi misin? İyiyim iyiyim. Nasıl hissediyorsun? Zımba gibi. Bir kontrol edeceğiz bakalım bacağın durumu nasıl? Komutanım. Bir haftaya kalmaz. Atarım sargıları. Yanınıza gelirim zaten. Yok artık. Sargı falan atmak yok. Senin tedavin uzun sürecek daha. Ne kadar uzun? Vallahi sargılar, alçılar çıktıktan sonra belli olur. Yarın seni Ankara'ya sevk edeceğiz. Tedavine orada devam edilecek. Nasıl yani komutanım? Bu bir veda mı? Bir özel kuvvet askeri veda etmez. Gider, iyileşir, gelir ve kaldığı yerden devam eder. Komutanım, müsaadenizle. Komutanım, Yavuz komutanım sizinle görüntülü konuşma yapmak istiyor. Geveze, geçmiş olsun koçum. Sağ olun komutanım. Geçmiş olsun komutanım. Komutanım geçmiş olsun. İyi olduğunuzu duyduk. Üzüldük vallahi. Kötü olmuş. Ne güzel az daha şehit oluyormuşsunuz ya. Ya bunların hepsi deli ya. Komutanım. Sabah Ankara'ya sevk edileceğim. Uzun bir süre görüşemeyeceğiz. Oğlum uzun bir süre dediklerine bakma. Sen güçlü adamsın, çabucak iyileşirsin. Komutanım, size hiçbir şey olmaz. Maksimum bir ayda iyileşirsiniz. Sizin sistem hidrolik. Tamiri kolay yani. Allah yardımcınız olsun komutanım. Sizi yalnız bıraktığım için kusura bakmayın. Keşke hepimizin kusuru böyle olsa be Geveze. Sen merak etme, biz buradayız. Sen sağlığına kavuş, geri dön, tamam? Emredersiniz komutanım. Hadi öpüyoruz seni. Buluşma noktası burası. Çolağı bir saat içinde burada kıstırıyoruz. Sorusu olan? Komutanım bölge sivillerin olduğu bölge. Telefonda sizine de söyledi. Bilerek seçti burayı. Anladığı an her türlü şerefsizliği yapar komutanım. Biliyorum. Biz de planımızı ona göre yapacağız. Yavuz. Riskli komutanım. Ama bu riski almak zorundayız. Çoluğa bu kadar yaklaşmışken elimizden kaçıramayız. Beyler. Bu iş bugün bitecek. Biliyorum. Çok istiyorsunuz Çolak'ı almayı. Hepimizin acısı büyük. Ama bugün hepimizin acısına değecek bir gün olacak. Hissediyorum. Ne duruyoruz? Hadi. Biraz çolak avlayalım.
Kurt 3, Kurt 2. Kurt 2 dinlemede. Kuş yuvada. Hadi be kızım. Hadi ama. Tam 1,5 dakika geç geldin. Ama sana kızmayacağım. Çünkü bugün güzel bir gün. Ve ben bugün çok keyifliyim. Ve keyfimi hiçbir şey bozamaz. Ben bile mi? Bak etrafına bak. Ne haber kanka? Özleştik değil mi? Bak iyice bak etrafına. Ne gerek vardı böyle kalabalığa vallahi. Mahcup ettiniz beni ya. Artık yolun sonuna geldik be Çolak. Var mı son sözün? Son söz mü? Ne son sözü be sarışın? Benim daha söyleyecek çok sözüm var. Daha yeni başlıyoruz. Nasıl oluyor o iş? Ya sarışın. Ben var ya, senin bu dünya üzerindeki nadir zeki sarışınlardan olduğunu düşünüyordum ama... Sen de aptal sarışın çıktın, hem de bayağı aptal çıktın. Beni yakalamak için böyle kalabalık bir yer seçtin ha? Ha? Ne diyordunuz siz ona ya? Masum siviller. Bu kadar masum sivil varken beni almaya kalkarsan burada bir tane adamı sağ bırakmam. Ya Çolak. Aptal olduğunu biliyordum da bu kadar gerizekalı olduğunu bilmiyordum. Sen bir de bu kafayla ülke mi kuracaksın? Bak etrafına bak. Bak, iyi bak.
Bunlar sivil falan değil aslanım. Komando ve istihbarat bunlar. Girin. Beni çağırmışsınız. Buyurun Bahar Hanım. Az önce Tabipler Birliği'nden bir faks aldık. Ne demek bu? Merve Türel'in ölümü hakkındaki soruşturma sonuçlanmış. Yetkiniz dışı müdahalede bulunduğunuz için süresiz olarak doktorluktan uzaklaştırılmışsınız. Ama bu çok saçma. Ben savunmamda her şeyi anlatmıştım. Benim bir suçum yoktu. Bu benim kararım değil. Artık sizi hastanemizde çalıştıramayız. Çok etkilendim. Çok güzel organizasyon. Tebrik etmek lazım. Eyvallah. Ama farkında mısın, bu benim daha çok işime gelir. Ne kadar çok asker ölürse o kadar büyük gürültü çıkar. Öyle değil mi? Hı? Mesela şimdi 2 dakika içinde bunların hepsi buradan çıkmazsa ben buna basacağım. Ve buradaki herkesi öldüreceğim. Şimdi buradaki herkes 2 dakika içinde buradan çıkacak. Sonra sen gideceksin. Sonra da ben alışverişimi yapıp elimi kolumu sallaya sallaya buradan siktir olup gideceğim. Tamam, kabul. Herkes çıkacak. Hı hı. Sen de. İşte onu unut Çolak. Burada ya ikimiz de ölürüz ya da benimle tıpış tıpış Türkiye'ye gelirsin. Bu mevsimde oraları sevmiyorum. Hem sıcak hem kalabalık hem de yapış yapış oluyor. En iyisi birlikte uzun yol yapmak. Hı? Nasıl olsa aynı yere gidiyoruz. Madem orada buluşacağız, niye yolu birlikte yapmıyoruz? Mal mal bakıyorlar, söyle çıksınlar yoksa basacağım butona. Komutanım. Siz gidin, ben buradayım. Saçmalama Yavuz. Seni burada bırakamayız. Ay. Ben sizin aranızdaki bu romantizme, bu şefkate ölüyorum ya. Vallahi duygulanıyorum ya. Kimse kimseyi bırakıp gidemiyor. 3'e kadar sayıp butona basıyorum. Siktirip gitsinler. 1, 2, 3. Komutanım! Siz çekilin. Beni bu şerefsize baş başa bırakın. Komutanım. Hedefe kilitlendim. Siz çekilebilirsiniz. Siz çekildiğiniz anda ben indireceğim. Tamam. Hadi Sarı. Sabrım tükendi. Hadi.
Sarı. Git. Git ki bu kadar insanın sebebi olma. Hadi bas git. Rüyanda görürsün Çolak. Anca rüyanda görürsün. Madem benimle gelmeye bu kadar heveslisin, birlikte gideriz. Ama şunlar gitsin artık. Komutanım! Gidin buradan. Ben buradayım. Geri çekiliyoruz. Olmaz komutanım. Geri çekiliyoruz dedim sana. Geri çekiliyoruz. Yine kaldık mı baş başa? Desene anca beraber, kanca beraber. Gelmekte ısrarcı mısın? Güzel bir yolculuk olsun. Sen aptalın tekisin. Git. Siktir git buradan. Bas hadi bas. Komutanım ne yapıyoruz? Komutanım, patlatacak bu şerefsiz Yavuz komutanımı. İşte o biraz zor. Bas. Hadi bas. İndir avcı. Hadi avcı. Hadi avcı, ne bekliyorsun? İndirsene. Avcı cevap ver. Avcı. Avcı cevap ver. Bassana Çolak hadi. Rica ederim. Birlikte üfleyelim. Bas hadi. Avcı. Avcı cevap ver. Bas hadi. Bas öldürür. Hadi avcı. Yaparsın hadi. Hadi oğlum, sahne senin hadi. Bas lan. Sen bilirsin. Eyvallah.
Düşmanını dostundan daha iyi tanıyacaksın. Sen de kendini öldürecek yürek nerede? Seni çok iyi tanıyorum ben Çolak. Aptal. Bize armağanı durma gururlan, sen de eline al bu bayrağı. Söz ağızdan çıktığında namus demektir. Vatan namus şereftir. Vatan millet. Hemen avcının yerine çık. Hemen. Tamam komutanım. Millet bayrak için bu bir bordo yemini. Son nefesim vatan için. Beni takas için kullanmayı düşünüyorsan unut bunu. Çolak artık bizim. Takas yapma gibi bir derdim yok. Çolağı almak için helikopterin ineceği yeri öğreneceğim. Beni mi konuşturacaksın? Yarım saate bülbül gibi şakırsın. Ne oldu Çolak? Bomban kısa devre mi yaptı? Ha? Yoksa kendini patlatmaya cesaret edemedin mi? Bu iş daha bitmedi biliyorsun değil mi? Her şey daha yeni başlıyor. Komutanım. Avcı yok. Bu Çolak'ın işi yine komutanım. Nerede lan avcı? Bilmem. Şeytan aldı götürdü. Satamadan da getirmez bence. Helikopterin ineceği yer nerede? Ne oldu? Takip etmeye götün yemedi mi? Merak ediyorum ya. Sizin bizimle savaşmaya ne zaman cesaretiniz olacak? Ha? Hep böyle önden pusu mu atacaksınız siz? Yeri söyle. Hadi lan. Son şansın. Söyle. Avcı nerede söyle. Bence söyleyecek miyim? Seni konuşturacağımı söylemiştim.
biraz acı her zaman işe yarar. Ben geliyorum. Alo. Çolak yakalanmış. Bu büyük beyin hiç hoşuna gitmedi. Evet biliyorum. Helikopterin yerini öğreneceğim. Böylece tuzak kurup Çolak'ı kurtarabiliriz. Plan değişti. Büyük bey Çolak'ı hemen devre dışı bırakmanı istiyor. Ne? Bakın ben bunu yapamam. Çolak'ı öldüremem. Yapmak zorundasın. Eğer Çolak konuşursa bu hepimizin sonu olur. Çolak asla konuşmaz. Kimseye güvenemeyiz. Şimdi bir araç gelecek. Ona bineceksin. Bagajında bir füze var. Hem Çolak'ın hem de tüm askerlerin işini bitireceksin. Eski maden yolundan geçecekler. Tamam. Bunu öldürün. Artık ihtiyacımız kalmadı. Bütün arkadaşlarım da geberip gidecek birazdan aynı senin gibi. Hepsinin canını almaya gidiyorum. Sebo! Sebo! Gel lan buraya Sebo! Sebo! Gel lan buraya! Hafız, Karabatak Keşanlı. Siz avcının peşine düşün. Yakınlardadır. Bulmadan gelmeyin. Emredersiniz komutanım. Dikkatli olun. Tamam komutanım. Siz de sağ salim Çolak'ı Karabayır'a götürüp savcıya teslim edin. Ben de diğer buluşma noktasına gidiyorum. Oradan da güvenlik zirvesine katılacağım. Yolunuz açık olsun. Sağ olun komutanım. Buraya kadarmış.
Selam. Yerinde olsam camdan dışarı bakarım Çolak. Bir daha gün yüzü görmeyeceksin. Güzel bir gündü Sara. Ama sana bir şey diyeyim mi? Siz çok erken sevindiniz be oğlum. Daha hiçbir şey bitmedi.